plutôt par hasard. Cette lecture s'inscrit à la fin d'un colloque entre art et folie. Et votre poésie folie. En quelle mesure considérer la folie aujourd'hui? Alors maintenant, la règle du jeu, c'est que je ne sais pas ce que je vais lire, c'est sa poésie, et puis le titre était un vers de lui que je trouve, c'est une sentence aphoristique, c'est un outil impeccable. Relis-le. Ce qui me traverse ne m'appartient pas, et pourtant me construit plus sûrement que toutes mes idées sur moi. Vous savez, vous avez entendu, parce que, tiens, entendre, il y a écouter, lire, écouter, entendre. Ça ne veut pas dire la même chose. Tout le monde connaît ça. Enfin, tout le monde connaît ça, dit-il. Tout le monde connaît, mais voilà, c'est une question qui pour moi n'est jamais résolue et qui se peut. Lire, écouter, entendre, c'est quoi la différence? Entendre, il y a entendre, mais ça. C'est comme ne pas savoir ignorer, ignorer c'est actif. Bon, et voilà. Et donc la règle du jeu, c'est qu'il va me passer à lire de ces textes et des textes d'autres poètes qui le traversent et le constituent plus sûrement, etc. Et donc, bonne surprise. Et si d'entre vous, il y a dans cette salle de grands lecteurs et de grandes lectrices, et s'ils ont envie de venir pour un poème, prendre ma place et lire un truc, on peut leur passer le texte, ou ils peuvent venir là, un théâtre. Je proposerai. Je propose, voilà. Moi, j'en proposerai peut-être un. Oui. Le premier est une ouverture qui enchaîne très bien ce que je présentais tout au départ, sur l'idée de comment la pathologie peut traverser le psychisme. Il s'intitule « Ce que l'oubli ne rompt ». Il se peut que je tombe, que je cède au vertige, que mes rotules giflent la glaise et que les astres me tournent le dos. Mais ne croyez pas, jamais, que cela érode la poussée qui me tient. Je forgerai toujours les arches dans le ventre du sol. Il se peut que mes gestes se taisent, que mes doigts désertent le réel et que l'air s'ébroue, vaste bête sans direction, dans un feu sans cortège. Ce feu, je le porte, genoux érodés, aux braises, et rien ne supplie, rien n'absout. Que la fatigue m'arrache les syllabes, que le phosphène s'écaille aux arêtes de mes paupières, je suis là, au cendré d'un couloir, et j'avance, rotule calciné, j'avance, avec la lenteur tremblée d'un sang qui refuse la stase. Il y a, dressé dans l'ombre des saisons infidèles, une volée d'archanges boiteux qui plument leurs ailes mon seul vacillement, et ils dansent sur mon front en pyrale. Il se peut que mes gestes s'effacent dans la ouate des heures, et que ma chair, lasse, ne sache plus peser son ombre. Il se peut que rien ne tienne, et si tout fléchit jusqu'au feu de mes prunelles, jusqu'à l'habit du nom, je garde une dent, une seule, pour mordre la margine. Même si l'on me voit ainsi, vaisseau rompu sur l'écume des âges, on ne s'y trompe, ce sol félon qui m'embrasse n'est pas le gisant d'un destin. Et sous les marteaux de ma marche éventrée, je ploie le monde à l'enclume. Aucune terre ne défait plus mon talon. Ne cherchez pas ma rage dans mes élans, ne cherchez pas ma révolte au sommet des clameurs. C'est du cuivre en fil à jamais chaud, après la voix qui s'étue. Géographie du désordre. Avoir croqué la raison, fruit trop mûr, ça s'est dissous entre mes dents, a laissé sur ma langue un goût. La clarté m'a déserté sans bruit. Les jours sont venus me fendre. J'ai aimé ces brisures, ces coins, et fait de la chute un horizon. La démence, ça sculpte une peau neuve, de râle, d'éclat, d'errance. Il faut l'enfiler comme un djinn, sans scier. Ça nous va toujours, presque, mais aucune promesse. Le sol au fond des spirables, c'est pas stable, c'est dense, pas paisible, mais présent. On y marche, la crasse du monde au talon et des éclairs sous la peau.
Eya. Le ciel est tout abîmé, et j'entends son crâne rouler au tambour du monde, ça sonne creux. Le ciel est tout abîmé, soit. Je sais d'avance la casse, la houle, la moue. L'abîme est une amphore où fermente la lie, et j'y suis ponctuel dans ma belle démence, gloussant. Je m'exerce ce soir au noir pressentiment, peser la coupe avant le vin, un instant, avant son fruit, sagesse qui relève du vent d'automne et d'un latin ancien. Le ciel est tout abîmé, soit. Je sais l'ennemi de paperasses et de déchets, leur gloire, un flambeau que tient une bourrasque, et voici mes mains toutes trempées dans l'encre qui, frénétique, gribouille leur papier. Et ya pour les mangroves orphelines, et ya pour les frontons où grimace la vertu, et ya pour la parole garottée et son rire, et ya pour l'urne qui craquelle et garde ses secrets, et ya pour l'huile qu'elle déverse sur la nuit, préméditation, malrond. Le ciel est tout animé de rides et de foudre, le bleu jadis géant s'y déchire, il tord sa trame et casse ses anges. Le ciel est tout animé. Qu'il coule entre Orion et le frontal de Vénus, j'y verrai des crabes qui rognent la lune, j'y verrai au matin une chèvre noire lécher l'absinthe des pâquerettes. Trop vaste. Il y a sur le livre de l'univers une mince couverture, une émulsion où flottent nos noms et nos peurs, petit oracle voilé entre mon air et mon souffle, dans mon sang, dans la nuit de mes ondes. Et moi, crédule enfant du sensible, j'ai bien vite déchiré toutes ces pages, car le réel déborde d'alphabets ridicules. Je suis devenu l'effrayant gargantua de ces petits scribes fiers et ignorants. J'écoute le fracas des possibles, là où le néant enfin ose se rêver, car l'être est un prisme à lui seul, et le vrai un marché d'illusions ou se parodie de petites lois. Ces scribes minables qui m'appellent dément, je leur ferai parler faux tout de mon délire, car je vois trop juste pour leurs raisons. Et si le malade est un ange mal câblé, alors je n'en suis que trop vaste. Rien n'est plus dans ma tête. Quand le corps brûle, le monde brûle. Dans mon délire, je peins l'univers. Ce n'est plus moi qui le cherche des yeux, c'est lui et il me fixe, fiévreux, démesuré. Biblique d'aujourd'hui. Ça lui correspond bien. Mon ciel est battu par cent orages, il tonne, il fulgure, il s'ouvre en mille, et l'hallucination, le vent batanor, monte pour me rendre extase. Je sais si bien ces voies, ces mains sublimes, ces lacs où vient briller la lime, je sais l'auguste mécanisme. Flash dans les néons, m'assure, goutte des trottoirs, une radio grésillante répète « Freedom » et moi j'écoute le ciel tousser. C'est un miracle au fond de la chair, il y a des mers de fleurs assassines, des archanges sur mes veines en feu, et ils m'élèvent jusqu'au délire. Prendre la clé que Dieu m'a laissée, il y a le saxo d'un prophète bourré, il hurle du jazz, il cogne sur les tempes, son âme est partie en stop sur la route 66. La douleur n'est plus qu'une légende, elle est devenue colombe, emporte de mon sang chaque fièvre qui gronde, peint un univers au centre du monde, peuple la nuit de pétales et de songes, fait de l'horreur un carnaval libre, et tandis que le monde écrase ses roses, elle chante fière aux cordes de nos cuivres, elle arrache au cri la douceur des choses. Sous les grandes ombres des usines, il y a des graffitis de psaumes furieux, des slogans qui claquent sous les dents, et ma tête en bite contre l'asphalte, j'y crache du kérosène, ça pue.
Ne blasphémez pas les visions malsaines, c'est par leur fièvre que le sang se soutient. Elles sont le poison, le filtre et la chaîne, le rempart vénéneux qui épargne le rien. Et quand l'absurde hurle, l'esprit convulsif fait du monstre immonde un rêve sibyllin. J'encule ces feux rouges et j'aboie à la lune, clochard céleste, j'aboie mes visions, elles tiennent debout, elles tiennent encore debout. Gribouillé. Je maudis ma conscience, importune maîtresse, elle s'attache à moi comme l'ombre obstinée qui suit, silencieuse, un voyageur lointain, égaré de traboule en traboule, aux rues ou dans le tumulte du néon où je marche à gare. Ce flic de la conscience m'arrête au sifflet et ce vacarme, il se colle à ma rétine. Je n'entends plus, je ne vois plus que ma lasse vigilance oracle en écho de mes pensées dans ce vaste lieu où mon âme s'ennuie. Et je cours à le temps pour arracher un instant à une place nue où planter ma fatigue. Mais il y a encore, même là, ce greffier chanteur, foutu hydre de barbarie. Je l'emmerde! Lui et son chant qui me terrasse. Je ne signe les manifestes que le papier froissé. Et je crie, laisse-moi, je n'écoute pas, donne-moi plutôt des mots et des rires, débraillés dans le vacarme des gares. Je ne demande rien de calme à la raison. Moi, je ne suis qu'un petit griffeur de papier, un gribouilleur d'affect, et je cogne du poing aux tables des cafés. Nu sous les cierges. Je sens peser sur moi d'indicibles machines aux doigts de velours qui me volent la nuit. Et le matin ne laisse plus qu'une traînée, une rature au milieu du réveil, souillée déjà par un rêve avorté. Elle m'autorise à murmurer. C'est une plaie qu'elle ouvre. Et j'y marche, flatté, vers mes anéantissements, soumis par la douceur atroce de promesses vernies. Elles me disent que je suis libre. Je me vois au miroir, collé sur mon destin. C'est un simulacre plus cruel que les chaînes. C'est celui qui laisse choisir ses cages et offre à la conscience de ses drogues. Ce sont celles qui convainquent que là est le bonheur. Je ne reviendrai pas. J'ai fui. J'ai bu l'eau des bêtes, fui dans les marécages sacrés, fui sous la langue des vieilles palabres, fui dans le cri d'enfant qui joue sans deux mains. Et je ris, oui je ris, fasciné devant le naufrage, et je ris en fuyant plus loin. Je fuis comme on se dissout, et je ne reviendrai pas. Je ris face à Sisyphe, tordu sous son poids. Il a cessé d'y croire, il se laisse écraser, il n'a plus la force que de sourire. Moi, je ris et je hurle contre lui. Qu'on me donne un marteau, que je brise ses lois, et pour moi une aiguille, que je couse mes nerfs avec des cordes de violon, car je préfère l'écume au docile et danser nu sous les cierges. Oh, la fièvre est un vaste pays, il y a tant à y voir, et je ne reviendrai pas. Je suis hors de vous, donc je suis hors de moi, donc je vis. Je vois Dieu, et il se balance en boule, il babouille, il bave, et je l'appelle frère. Je ne reviendrai pas. Welke zoals meestal. Hors traduction. Je n'ai pas besoin qu'on m'explique. Je ne suis pas une machine. Je suis un entassement de phénomènes qui se contredisent sans se nier. Parle-moi sans mode d'emploi, sans structure. Je veux qu'on m'entende depuis l'intérieur, pas à travers mes mots, pas à travers ce que j'ai su traduire, mais dans ce que je n'ai pas pu faire sortir, ce qui ne passe pas, ce qui coince, ce qui reste en moi comme une lumière trop vaste pour la bouche. Je ne suis pas un concept, je ne suis pas un débattre, je ne suis pas un être à convaincre ou à calmer.
Je veux une présence, pas un miroir, pas une bulle, pas un regard qui attend. Je veux une chose qui reste, pas pour écouter, mais pour vibrer à la même fréquence que le chaos précis qui me tient debout. Et si je ne dis rien, c'est que je n'attends pas de réponse. J'attends qu'on m'écoute sans devoir me réduire à une forme. Je ne suis pas là pour être compris, je suis là pour que quelqu'un reste, même lorsque cela déborde, même lorsque cela ne tient plus, même lorsque tout est hors traduction. Celui-ci, je l'ai écrit extrêmement longtemps, je devais avoir 15 ou 16 ans. Mais je l'aime encore. Quand le vide, remplir le vide de n'importe quoi, qui n'en dégorge, assoiffé d'un rien, inondé de compulsions pourries, de papillons naissent des libellules. Papa, papa, quelle forme le violet? Dessine-moi rien, dessine-moi tout. Remplir le vide de soi-même, étrange acte de s'aimer et modeler l'abîme de papillules et de libellons. Ça, je pense que vous connaîtrez Qui veut? à la fin, l'auteur à la fin. D'abord entendre, avant d'avoir le pré-pensé sur nous. Sur mon cou, sans armure et sans haine, la main de ton amour s'est posée. Il est le grand soleil d'amour qui brûle tout. Mais celui-là m'a chauffé doucement. Prisonnier du jour et de la nuit, j'ai vu, j'ai su, j'ai compris, j'ai perdu la raison et je me suis mis à rire de cette clarté trop blanche qui m'aveuglait. C'est alors que je t'ai vu, toi, le jeune assassin, dans ta cellule d'or et de boue. Tu étais beau, d'une beauté à faire trembler les seins, et j'ai compris que ma folie serait ton royaume, que je ne dérierai jamais de ton nom. Jean Genet, le condamné à mort, 1942, texte dédié à Maurice Pilon. Qui était son âme. Qui était son âme. Celui-ci, je vais proposer à quelqu'un de le lire. Si je le lis, moi, je vais fondre en larmes. Il y a de grands lecteurs dans la salle. Voilà, tiens. Tu veux ça? Non. Psaume pour la folie. Elle s'est levée d'un bond, la bouche pleine du soleil, puis elle a jeté sa voix dans la chambre. Des morceaux d'ange, obscènes comme une scie qu'on crache. Ils me fendent la peau, et la matin devient bête. Ils se cabrent dans les draps, faiblement furieux. Et moi, j'ai peur. Peur de ce paradis trop proche. Peur de cette messe au réveil. Je sais, quand ça monte ainsi, que le matin se tord dans son cristal, que la terre craque sous ses pas et que son esprit flambe. Je sais, sous l'éclat de ses hymnes fragiles, que s'ouvre un ouvre noir, profond, indocile. Ça perce et ça s'enfonce, ça déchire, et tout le matin convulse en bête qu'on y ventre. Et je la regarde. Clouée dans les draps, je guette. Son chant fait trembler les murs. Je la regarde et je frémis. Je guette l'instant où la chanson se rompt. Le moment que la tempête annonce, où le silence tombera, lourd. Chante encore, chante, voix trop pure. Chante encore, ange déchiré. Chante pour mes veines. Crache ton ciel, crache ton ciel. Chante encore, arrache-moi, déchire-moi. Chante, et je me tords, et je me tords. Et je ne veux pas, je ne veux pas, je ne veux pas. Chante ta messe, ta messe, ta messe. Que mon crâne se fende,
Chante et que tout meure, chante et que tout vive. Chante encore, sirène et que je sombre. Chante et je lutte, chante et je sombre. Je prie, je tiens, je retiens. Chantez le matin plie, chantez ma peau craque. Chante, ange, ange, ange. Je résiste, je résiste. Chante, ô messe, ô messe, ô messe. Chante, salive noire. Chante et crache-moi. Crache-moi tout entier. Et je tombe, je tombe, je tombe. Je brûle, je brûle. Je prie, je délire, je prie encore. Et je n'entends plus que toi, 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 ta voix, ta voix, ta voix. Ange pourri, ange scié, ange qui gerbe. J'écoute et je crains ce paradis détraqué. Je n'en veux pas et j'écoute pourtant cet éperdu qu'un gouffre a couronné, que j'adore et redoute en ce fragile emblème. L'amour qui me hante, ce beau trop cruel, et je me tords dans mes draps, où la pureté se froisse comme un linge sale. Je ne mourrai pas de moi. Abside du nerf, intracorne de sel, des stries, des mots glués au lexique de la couenne font vibrer le battement neurofictif d'un hémisphère dissident. Un rable qui ignore tressaille à n'en plus savoir son corps. Il s'effluge par le reflux des syntones. Il ne signe aucun pacte. Il ne signe pas les marges. Il brise la noétique. La masse affective est pleine de radicules. Je les croque crus. Je persiste quelque part où belle la syntaxe. Algorithme si fossilisé, va bien loin te ronger, je ne consens pas au lissage, à tes projets de soudure, je ne mourrai pas de la sémantique. Là, dans l'inson du rythme, subsiste une bribe. Je tiendrai debout, insecte anachronique, sous la peau médusée d'un tégument révoqué. Et ça dégorge, masse torsive, dans un interstice où quelque chose persiste à s'ignorer, vivant. Je reste, sans preuve, mais je reste. Et voilà, ça rampe à l'arrière, ça crisse aux interlignes de la béline molle. Voilà le retour du monde. Il s'agglutine aux commissures. Les ganglions couinent, l'humeur se corrompt, pensée sans arrêt, un vieux goût de chlore, le sens baille, bégaie, s'infiltre-circuit des faits, je le sens, ça dévie, ça bat bruit, ça démembre le lien, ça désapprend la synapse, et je tangue dans l'alchimie des plis, le crin moiré du cortex, épelle des anoxies, rien ne coagule, tout perd très oui, paillettes de l'excès à la rétine du troisième œil, mes glandes s'éparpillent, je suis ruissellement de préverbes déjetés. Là où s'ouvrent les chéloïdes de la logique, un grésillement flocule, l'entente s'effrange, gère dans un bruissement, je désarticule en moi un idiome qui n'a pas consenti. Non, je ne pactise pas avec la torsade, je me dilate à rebours des influx, qu'ils grincent donc, ces axones liminaires, je les mâche, je suis encore, je me rature, mais je suis, dans le spumeux du nerf, je me forge un faisceau hors toute cartographie. J'habite un défilé blanc et dans les cloches du cortex prêche un dieu désaxé. Je ne rends rien, je fais luire mes fractures. Cette congrégation d'axones apostates, je me couche en hostie, je clignote, je charrie des tocs, comme on charrie des dieux entorchis de feu et de pu. Je jubile, je bois, ce qui palpite jusqu'au spasme. Je ne mourrai pas de moi, qu'importe si ma bouche n'est plus qu'un repli de craie ou mes dents se terrent. Je ne mourrai pas de moi, et que ma gorge s'effondre dans ses propres sédiments. Je broie toujours la matière molle des alphabets défaits. Je ne mourrai pas de moi. Ça continue à siffler dans les conques du crâne. Un Larsen long et torve. Je ne mourrai pas de moi. Je ne mourrai pas de moi. Là où le sang devient mousse, où les lèvres bavent, du sel, du sucre, de l'écume, je reste, sans preuve, mais je reste.
sans trêve, pulpe d'une chair cinabre, si nous des algues convulsives, les murmures de liqueurs ophéliennes. Sur les tendons hagards, l'archelle de harpie joue des fugues, barbares, vénéneuses d'harmonique, et la tête ploie devant l'horizon, dans l'orient souillé du corps, le verbe est apatrie. Un blanc de méduses à se loger où l'œil rêve, s'agglutine au cortex comme celle sur gencive. Lui, il bave, astre écorné, charbon clandestin que lèche la gamme ivre. Puis c'est la mer, monstrueuse, onctueuse, en ressac de vitrail au littoral flou. À ses fonds dort une statue convulsée, elle pense sans trêve, l'œil nomade, un palais de nacre et d'ivoire. Quelqu'un veut lire celui-ci? Dans la glaise. Je me suis éveillé dans une chambre verte. Les rideaux sentaient la résine et le lait. Un essaim d'abeilles rôdait sous la table. C'était donc ça, le vrombissement à mes songes. J'ai rêvé à un dieu de Paracie qui laisse des miettes pour se faire comprendre. Il hurle « Vivre, c'est mourir à la dérive », buvant le ciel comme on boit son tout dernier verre. Alors, tout s'est mis à basculer, le toit s'ouvrit, l'apôtre me parla, ou plutôt gémit sous le pas que martelait ce caprice d'un vieux gâté qui jamais ne meurt. Sous mes paupières, le monde s'est retourné, et l'eau lasse gardait le goût du tonnerre. Car l'orage grondait et la pluie goûtait par ce toit qui s'était grand ouvert. Dedans moi, quelqu'un froissait un parchemin. Je sentais ses paumes le rouler dans l'argile, dont ce vieillard aux sourcils furibonds semblait dans sa crise vouloir me remplir. Il n'a pas l'air de savoir quoi modeler, et dans son chahut, tout ce qu'il ramasse, de la brindille au paquet de nuages, il l'étale, moiré d'écume et de poussière, le presse dans la glaise dont il s'amuse. Puis, il plie le ciel en quatre, le pose là, sur ma bouche. Je goûte à sa fatigue. Étrangement, ça goûte le pain d'orge, mais avec l'amertume d'une laine mouillée. Sculpté par le délire d'un crédule divin, me voilà finalement tout entier refait, dans une forme plus tout à fait humaine, qui de sa main m'appelle par mon nom. De vermeil. Éclate en palimpseste l'ataraxie des vivants, où l'ignéfolie s'insinue narcotique, flavescente au blanc de l'œil, elle joue l'ineffable à la flûte. Sous l'acmé d'un ciel hâve, la pensée éclate en paillettes, ignore les craintes des sages. Invoque ici la liesse de l'inouï.
quand danse un pétrel dans l'iris, la raison ploie sans plainte, et le ruisseau soyeux du délire s'écoule, suave, furieux. Va, grave l'aude du détraqué, sur les parois chavirées de lettres, de volutes obstinés en défilés juvéniles, fais la main pure, sybarite d'un chaos. Chante, démon, chante, car vermeille est ta voix, car sauvage est l'aurore. Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé, le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Ma seule étoile est morte et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé, rends-moi le Posillipe et la mer d'Italie, la fleur qui plaisait tant à mon corps, cœur désolé, et la treille ou le pampre à la rose salie. Suis-je Amour ou Phébus, Lusignan ou Byron? Mon front est rouge encore du baiser de la reine. J'ai rêvé dans ma grotte où nage la sirène. Et j'ai 2 fois ma cœur traversé l'Achéron, modulant tour à tour sur la lyre d'Orphée les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Gérard de Nerval, El Desquitado, Biogété, les chimères, 1850. Car le tombeau toujours comprendra le poète. Et là, je reste. Elle entre, du moins je crois que c'est elle, avec son pas flottant et ce regard plus loin que le mur. Je n'arrive pas à suivre, pas toujours. Il y a ses yeux chargés d'orage quand elle est là. Il y a des cloches, des astres quand elle est là. Et je me tais devant la bête sacrée quand elle est là. Parce qu'elle dit parfois le vrai, un vrai plus aigu que le nôtre. Elle parle le ventre noué de vision quand elle est là. Dans le crâne un essaim, quand elle est là, c'est le monde qui cède quand elle vacille. Elle a gobé le diamant sacré de ses grandes douleurs. Il est dans son regard des cimes intraitables, des palais foudroyés, des aurores ténues. Et parfois, on y voit le tumulte divin, le fil d'un autre ciel plus vaste, où l'âme et l'esprit se débattent. Moi, j'y vois ce que Dieu n'a fini. Et là, j'ai crié dans mes mains. Je ne sais plus si c'est elle. Quelque chose tournait dans ses yeux. Elle disait qu'ils avaient volé les ampoules et que les lumières faisaient exprès et que j'étais complice. Elle disait « Ils sont là ». Je regardais mes mains et j'avais peur qu'elle réponde oui. Son cœur, il bat trop fort. Il cherche, il veut, il refuse, il attrape, il secoue, il mord, il arrache, il acquiesce, il nie, il ricane, il pleure, il se gifle, il croit trop vite, il se ment, il se prie, il jure de comprendre, il n'est plus sûr d'être là. Et là je reste. Il y a du lichen dans sa tête, lasse, sa mémoire a perdu son chemin, les jours s'y désagrègent, des livres qu'on gomme pour demain. Elle y voit des miroirs en surcharge où la parole chancelle et bondit, où le temps abdique, elle fuit sous ses pas. Elle tremble, toujours elle tremble. Quand le silence est plus doux que le vent, elle tremble. Et je vois sur sa bouche le sourire inhumain d'un secret déviant. Elle se tord et se plie dans le noir. Je reste pour l'aube improbable et fragile, pour ce qu'un Dieu plus fou que nous a laissé choir. Je reste pour l'instant où la nuit vacille et qu'un ange oxydé accepte d'y croire, car je sais les vents, les stridences, je sais les embruns, les syncopes, je sais les lueurs, je sais les suées.
On dit vivre. Ils vont, vastes, petits, tordus dans la lumière, portant sur chaque épaule un siècle d'ignorance. Ils creusent, ils bâtissent, et leur œuvre première est de mettre un couvercle au ciel de leur naissance. Et pourtant, je te plains, homme fait de spirale, car il faut bien tomber pour rêver qu'on s'élève. Tu portes dans tes mains l'éclat des cathédrales, mais ton ombre te suit immense sur la grève. On dit vivre, et quelque chose s'érige, se plie, s'abolit. Sous le théâtre où on joue ce que l'on nomme destin. Ils meurent, mais cela n'éteint pas leur vacarme. On peint leur nom en or sur des pommes, et le verre doucement rature à chaque charme dans le grand livre ouvert des gloires défaillantes. On dit aimer, c'est un sortilège en gants de verre, c'est voler un peu de peur dans la bouche de l'autre et appeler ça l'éclair. Certains prient en secret, d'autres rient en armure, tous s'aiment d'un amour taillé au miroir, et quand l'un se relève, un autre se murmure « Ce n'est pas moi qu'on juge, c'est ce que l'on croit voir. » Et rien ne retombe, rien ne germe, rien ne nie. Il brûle des saisons dans des flacons d'extase et s'asperge d'aurore pour fuir la vraie lumière. Il prêche des baisers pleins de sueur et d'emphase, puis s'endorme dans l'huile tiède de la guerre. Post-scriptum. Je ne veux pas de leur âme, je veux le cri avant la lèvre, je veux l'os secoué par le spasme d'un refus qui gratte la mort. Non. Chanson douce. Le réel me visite sans frapper. Il entre par des voix sans visage, des visages sans contour, des contours sans frein. Il frotte mes os avec ses ongles. Je ne suis plus seul, je suis une foule sans lumière qui se cogne. Je regarde l'air comme on regarde une bête tremblante et elle me susurre une voix maladroite. Une chanson douce que me chantait maman. L'odeur, celui d'avant les blessures, avant que les mots du monde collent à la peau comme du bouillon, qui jouait à devenir nuage, à être rivière, vent, silence, et ses mains dessinaient le ciel. Les années ont briqué. Là où les ailes voulaient pousser, on a dit « Mais qu'est-ce que tu veux faire ?» quand il faisait déjà. Alors, il a rangé son cœur dans une boîte à chaussures, entre les baskets usées et les souvenirs trop bruyants. Parfois, le soir, quand personne ne regarde, il l'ouvre, et ça sent encore la craie, la menthe, l'humus. Et toi, tu sens? Tu vois. Deux ciels et ma cervelle en feu, ruche giflée. Ils se déchirent et se caressent comme deux bêtes, l'un d'opium et de lait, l'autre aux dents d'or vernies. Ils tournent, ils crient, ils m'avalent. Le premier, doux comme une joue d'enfant, noble, calme, aux grandes ailes blanches, me parle d'ordre, d'étoiles, de justice, de branches où chantaient les oiseaux de l'éternel matin. Le second, noir, fulgurant. Il y galope des corbeaux. Ils ont trempé leurs ailes dans l'encre, gribouillent des nuages et des anges. Et l'espace s'incline, ivre de lui-même. Quelque chose s'ouvre, lent, veiné. Ça sent la myrrhe et la cendre. Ça pèse comme une mer dans un œuf. Je n'ai pas dormi depuis 3 jours. Le bruit ne s'arrête pas. Je crois que ça craque. Dedans pousse, dehors saigne. J'ai le front fendu, l'œil fendu. Un homme où s'ébattent 2 aurores qui titubent et minent de ne pas tomber et tu vois, et je dis, mais à qui? Ça c'est très très vieux, peut-être de mon adolescence aussi. Pourquoi faire? La frustration de vivre en voyant être détruits les plus beaux miroirs, sous les coups d'incohérents, volant à la croix des choses,
disperser aux éclats de verre que de doigts effrayés et saignants, je m'efforce de puzzler encore face à l'inéluctable, terrible constat du vin qu'il faut pour faire et refaire des choses dont les peines se perdent encore. Quelqu'un veut-il lire celui-là? Du pain. Et je rêvais sous la treille où l'air s'endort, d'orque, en valse, dans de la mousse. Elle parlait d'îles en suspens, et bien avant elles encore, d'oiseaux figés contre les vents, éternels pêcheurs affamés, monde, sphère aux veines d'azur, laisse-moi boire un peu de ton lait. Donne-moi ce qu'aux oiseaux tu prives, pour m'enivrer d'idylle, juste pour l'éclat de ces mots. Surtout, ne me laisse pas me taire. Je partirai, sans pieds, sans main, guidé par les parfums de l'iode doré, et les parfums de l'iode mauve, et les terres des parfums, porté par la fièvre seule en oraison, vers un ciel où l'ici s'achève, ce doux menteur d'un seul horizon. Un silence craquera ce plafond vieilli, les oiseaux par milliers tomberont dans une pluie froissée de plumes, et un homme, comme on vend du pain, tout sera. Ouais, t'as pensé au prix du billet? Le relais. Petite halte dans la nuit où le soleil brille. Petite halte dans la nuit où le sommeil s'en va sans bruit de mes paupières relevées. Ce doit être ici le relais où l'âme change de chevaux pour les 3 heures du matin. Ce sont de gris chevaux de feu, leurs naseaux ne frémissent pas et l'on n'entend jamais leurs pas, même sous l'écorce de l'être. J'ai beau me trouver dans les draps, ils me tirent sur une route que je ne puis apercevoir et j'ai beau rester à l'écoute, je n'entends que mon cœur qui là et résume dans son langage, il perçoit quelquefois son courage et mon décourage. L'avance n'a pas un certain... Dans un temps proche et très lointain, sous les décombres du sommeil, je suis sur les bancs de l'école, parmi des enfants, mais pareil, et voilà que l'on m'interroge. Qui donc était si malheureux? La France, coupée au milieu, qui souffrait d'espérer encore quand l'honneur même semblait mort? J'ai été trop triste pour répondre et devenais larme dans l'ombre, puis je reprenais le chemin qui conduisait au lendemain, tiré par des chevaux sans gloire hors de l'enfance et de l'histoire, jusqu'à ce que parut enfin modeste le petit matin de supérieur. Oublieuse mémoire, quand le sombre et le trouble. Quand le sombre et le trouble et tous les chiens de larmes se bousculent au bout de nos longs corridors, quand le
dis qui tu es et le te tairas-tu s'insultent à travers les volets sans rainure, un homme grand, barbu et plusieurs fois lui-même les fait taire un à un d'un revers de la main, et je reste interdit sur des jambes faussées comme si j'étais lui sans espoir de retour. Alors te tairas-tu, cruelle malfaçon, faite de chair, de cris, de poils et de rancune, debout sur le plus bas degré des nuits sans lune, je veux voir affleurer ma sereine saison. On demande un cigare au dé, un cigare s'il vous plaît, et utilise au dé. Ça va être sportif. Ça va être sportif. Tiens. Tu connais ça? Ouais, tu veux. Ah, il faut qu'elle prenne ses lunettes. What thinks of sevens and aluminum bashed open their skulls and ate up their brains and imagination? Quel sphinx de ciment et d'aluminium a défoncé leur crâne et dévoré leur cervelle et leur imagination. Moloch, Moloch, solitude, solitude, fear, saleté, ugliness, laideur, poubelle et de l'âme impossible à obtenir. Enfants hurlant sur les escaliers, garçons sanglotant sur les drapeaux, vieillards pleurant dans les parcs. Moloch, Moloch, cauchemar de Moloch, Moloch le sans-amour, Moloch mental, Moloch le lourd juge des hommes, Moloch en prison incompréhensible, Moloch les eaux croisées de la geôle sans âme et du congrès des afflictions, Moloch dont les buildings sont jugement, Moloch la vaste roche de la guerre, Moloch les gouvernants émettés, Moloch dont la pensée est mécanique pure, Moloch dont le sang est de l'argent qui coule, Moloch dont les doigts sont 10 armées, Moloch dont la poitrine est une dynamo cannibale, Moloch dont l'oreille est une tombe fumante, Moloch dont les yeux sont 1000 fenêtres aveugles, Moloch dont les gratte-ciels se dressent dans les longues rues comme des Jéhovahs infinis, Moloch dont les usines rêvent et croissent dans la brume, Moloch dont les cheminées et les antennes couronnent les villes, Moloch dont l'amour est pétrole et pierre sans fin, Moloch dont l'âme est électricité et banque, Moloch dont la pauvreté est le spectre du génie, Moloch dont le sol est un nuage d'hydrogène asexué, Moloch dont le nom est pensée, Moloch en qui je m'assois et me sens seul, Moloch où je rêve d'ange, fou dans Moloch, suceur de bites en Moloch, sans amour et sans homme dans Moloch, Moloch pour le pénétrato, Moloch en qui je suis une conscience sans corps, Moloch qui me fit fuir de peur hors de mon extase naturelle, Moloch que j'abandonne, réveille dans Moloch, lumière coulant du ciel, Moloch, Moloch, appartement robot, banlieues invisibles, trésors squelettiques, capitales aveugles, industrie démoniaque, nation spectre, asile invisible, queue de granit, bombe monstre. Ils ont plié en 4 pour soulever Moloch au ciel. Pavés, arbres, radios, tonnes, soulevant la ville au ciel qui existe et nous entoure partout.
Vision, augure, hallucination, miracle, extase, disparu dans le cours du fleuve américain. Rêve, adoration, illumination, religion, tout le tremblement de conneries sensibles, percé par-dessus le fleuve, démence et crucifixion, disparu dans le cru, envolé, épiphanie, détresse, décade des cris animaux et de suicide, mentalité, amour neuf, génération folle, en bas, sur les rochers du temps. Délire sacré dans le fleuve, ils ont vu cela, les yeux fous, les hurlements sacrés. Ils ont dit adieu. Ils ont sauté du toit vers la solitude, gesticulant, portant des fleurs, en bas, dans le fleuve, dans la nuit. Alors expliquez-moi pourquoi toute la population serbe est dans la rue depuis 8 mois et pas la population française. Ce poète n'a pas écrit plus contemporain depuis 1956. Alors, je pense qu'on redira ici. Ah, on va le refaire un jour en entier. Oui. Autrement. On peut le faire à toi, tu auras la guitare. Électrique. Délirant vous êtes. Mon cerveau est une pelote de laine, nouée par l'enfant hideux de la douleur. Il rit de me livrer au bourreau des fils, et ce rire, je le vois, fétiche obscène. Je vois les prisons qu'ils s'inventent. Ils volent l'heure, ils volent l'ivoire, ils volent le miel, ils volent les lampes tremblantes au fond du jour, si fin, si léger, noué, noué, noué. Ça craque, ça grince, acide lubrique qui lèche ma conscience, et moi je crame, je crame, je crame, pillé par cette lune furieuse, la douleur, reine ivre qui m'emporte au galop dans ses chars. Elle m'arrache mon sceptre, ma couronne, et me disperse, et mes songes comme les restes d'un chien. Noué, noué, cramé, cerveau, pelote, enfant, nœud, flamme, conscience, noué, cramé. À vous qui jugez la folie, c'est mon sang qui m'empoigne, c'est ma chair qui m'a servi. Mon esprit n'est que l'otage de cet imposteur despotique qui m'aime étant en loque. Criez, spectateurs, ne croyez qu'au songe nerveux. Criez, c'est l'esprit qui invente. Réduisez la chair au délire, couvrant le vrai de vos oracles. N'y voyez que mirage, délirant, délirant vous êtes. Noué, noué, devant vous je tombe, cramé, je ris, je hurle, je convulse, et pourtant ma plaie se fait bijou. Cette main d'enfant et sa pelote infâme garde dans ses nœuds le secret des délivrances. Sans la mer. C'est un train à midi perdu. Son ombre est resté sur le quai en gare. Il est parti sur les rails vérolés. Ici, le ciel semble bleu cassé, le bleu, l'absurde héritage d'une idée qui s'épuise. Les oranges qu'on a pressées en poudre, ça reste au doigt à l'esprit qui poisse. Un silence sonore qui hurle ses doigts, pensée coller, coller, coller. Je suis là, précisément perdu. Je ne sais plus l'alphabet girant. Il n'a plus l'os. Mots en confetti, c'est encore pensé, ça. L'encre sombre sans la mer, elle est partie. La parole, je la montre, c'est ma bouche qui a foutu le camp. Et pourtant, subitement, je sais quelque chose de huilé, pas de coude, mais de graisse. Puis elles reviennent, les pensées, timidement d'abord, zébrées de peur, boiteuses, presque humaines. Race des hommes, race au front bas, tu creuses la terre, tu manges la terre,
tu dors sur la terre, tu fais l'amour dans la terre, et tu crois que c'est assez. Tu ris avec ta bouche pleine d'ombre, tu souffles sur le soleil comme sur une soupe. Tu voudrais éteindre le feu du ciel pour n'avoir plus peur de brûler. Tes yeux roulent dans leur ivresse, ton cœur bat, ivre d'habitude, et ton âme, pauvre bête, ne sait plus où se mettre. Ô race des hommes, je te regarde tourner dans ton bocal de vertige, tes bras battent, tes mots parlent, et ton amour, ton grand amour, c'est encore toi-même que tu manges. Jacques Audiberti, extrait du recueil éponyme, Race des hommes. Ça, c'est un texte que j'avais écrit dans mon adolescence, lorsque j'en rencontrais certains philosophes anarchistes, etc. Merci. Nietzsche. Nietzsche. Ni, entre parenthèses, E-T-S, ferme la parenthèse, C-H-E. Nietzsche. Ne sois en aucun cas l'esclave de qui que ce soit, surtout pas de toi-même. Sois aveugle au jugement, aux indulgences, aux autres. Soit tes sens, nie l'évidence, soit ton corps. Ne t'en préoccupe pas, ton enveloppe n'est qu'embarras. Dilapide ta tendresse avant que la morale ne te déprise. Donne en pleine conscience les parjures qui te gardent dans l'impossible. Le tout est n'importe quoi, le vide est partout, il n'y a pas d'absolu. Prends, combine, transforme, détruit, efface, jette, crache, démolit et recommence. Il n'y a pas de deuil, fume les cendres des ruines, n'écoute que ta rage, prends ta place, appartiens-toi. Tu es juste, jouis sans entrave, demeure inadmissible, sois une contradiction vivante, lucide du contraire de ce qu'elle dit. Ne bouche pas ce trou dans l'être que tu es le seul à pouvoir combler. Le vide est ta matière, l'éternité une névrose préfère l'exil. Détruis l'être qui pourrit en toi, devient le refus. Pense tout haut, n'abdique pas, ne cesse jamais de revivre. Tu as dépassé l'ennui, la peur, le monde et l'ailleurs. Ce qu'on dit du temps, tu es ce qui donne sens au néant. Ouais. Hein? Oui, oui. Sec. L'homme naît parfois tel que la clameur du monde le meurtrit. Là où d'autres traversent la foule comme un vent paisible, lui voit la lumière saigner, bleue, verte, écarlate. Il n'entend que fracas, perd une à une les étoiles de son crâne dans le tumulte de la cité, cette marée sale où l'instant même se défait dans ses mains. Le monde le déchire, grande houle d'abeilles noires sur de l'encens humide. Ça sent surtout l'huile, ça crépite. Ça prend pas. Voilà que mon cerveau grouille et chancelle. Je voudrais l'arracher de sa jolie d'ivoire pour le gratter, convulsif, furieux. Intérieur d'une pensée boiteuse. Je suis revenu par erreur ou par glissement, pas appelé, pas sûr d'avoir été attendu. J'ai juste dégouliné, tiré par un vieux fil, je ne sais plus dans quel ordre, il faut se dire. Je boite d'image en image avec une jambe douteuse et l'autre de mémoire. Je n'ai plus les nerfs en face. Ça tangue dans l'alphabet mou. J'entre par où je peux. Je reconnais des choses. Un bleu, une odeur de poussière. Je suis presque une pensée ou une tentative de. Je recommence à frissonner. Au bout du petit matin, ces pays sans stèles, ces chemins sans mémoire, ces vents sans tablette, qu'importe, nous dirons, chanterions, hurlerions, voix pleine, voix large, tu seras notre bien, notre pointe en avant. Des mots, ah oui, des mots,
Raison, je te sacre, vent du soir, mouche de l'ordre ton nom, il m'est corolle du fouet. Beauté, je t'appelle pétition de la pierre, mais la rauque contrebande de mon rire. Là, oh, Leonardo, voilà. Beauté, je t'appelle pétition de la pierre, mais la rauque contrebande de mon rire, mon trésor de salpêtre, parce que nous vous haïssons, vous et votre raison, nous réclamons de la démence précoce, de la folie flambante, du cannibalisme tenace. Trésor, comptons, la folie qui se souvient, la folie qui hurle, la folie qui voit, la folie qui se déchaîne. Qui et quels nous sommes? Admirable question. À force de regarder les arbres, je suis devenu un arbre, et mes longs pieds d'arbre ont creusé dans le sol de larges sacs à venin, de hautes villes d'ossements. À force de penser au Congo, je suis devenu un Congo, bruissant de forêts et de fleuves, où le fouet claque comme un grand étendard, l'étendard du prophète, où l'eau fait liquala, où l'éclair de la colère lance sa hache verdâtre et force des sangliers de la putréfaction dans la belle orée, viole des narines. Au bout du petit matin, le soleil qui tout saute et crache ses poumons. Au bout du petit matin, un petit train de sable, un petit train de mousseline, un petit train de grains de maïs. Au bout du petit matin, un grand galop de pollen, un grand galop d'un petit train de petites filles, un grand galop de colibris, un grand galop de dagues pour défoncer la poitrine de la terre. Et vous savez le reste, que 2 et 2 sont 5, que la forêt miaule, que l'arbre tire les marrons du feu, que le ciel se lisse la barbe, etc., etc. Douanier ange qui montez aux portes de l'écume la garde tes prohibitions, je déclare mes crimes qu'il n'y a rien à dire pour ma défense. Danse, idole, relapse. Moi aussi j'ai assassiné Dieu de ma paresse, de mes paroles, de mes gestes, de mes chansons obscènes. J'ai porté des plumes de perroquet et des pouilles de chats musqués. J'ai lassé la patience des missionnaires, insulté les bienfaiteurs de l'humanité. Défier Tyr, défier Sidon, adorer le Zambèze. L'étendue de ma perversité me confond. Mais pourquoi, brousse impénétrable, encore cacher le vif zéro de ma mordicité et, par un souci de noblesse apprise, ne pas entonner l'horrible bond de ma laideur pawine? À charmer les serpents, à conjurer les morts, à contraindre la pluie, à contrarier les rats de marée, à empêcher que ne tourne l'ombre, que messieurs à moi s'ouvrent, moi sur une route enfant, mâchant une racine de canne à sucre, traîner homme sur une route sanglant, une corde au cou, debout au milieu d'un cirque immense sur mon front noir, une couronne de datura, s'envoler plus haut que le frisson, plus haut que les sorcières vers d'autres étoiles, exaltation féroce de forêts et de montagnes déracinées à l'heure où nul n'y pense, les îles liées pour 1000 ans, pour que revienne le temps de promission, et l'oiseau qui savait mon nom, et la femme qui avait mis le nom de fontaine, de soleil et de pleurs, et des cheveux d'alevin, et ses pins, mes climats, et ses yeux, mes saisons, et des jours sans nuisance, et des nuits sans offense, et des étoiles de confidence, et le vent de connivence. Mais qui tourne ma voix, qui écorche ma voix, me fourrant dans la gorge 1000 crocs de bambou, 1000 pieux d'oursin, c'est toi ça le bout du monde, ça le bout du petit matin, c'est toi sale reine, c'est toi poids de l'insulte et 100 ans de coups de fouet, c'est toi 100 ans de ma patience, 100 ans de mes soins, juste à ne pas mourir. Aimé Césaire, cahier d'un retour au pays natal, hein, c'est ça, le pays natal, passage du petit matin où il nous raconte la folie comme révolte et renaissance. C'est trop fait. L'eau séchée.
Tu n'as pas vécu, tu n'as rien bu, pas un pas dans le vent de papier. Tu n'as rien vécu, si tes lèvres frivoles n'ont pas goûté le vin aride. Je sais, la coupe est vide et la main insensée, mais bois, bois, aie foi en l'absurde geste. Il déchire la pensée, la jette à l'autre rive, que la poussière est un vin si doux. Heureux celui qu'enivre cette torture, heureux celui que flatte cette démence, lui qui sait, l'impossible seul révèle l'ivresse insensée des vivants. Boire de l'eau séchée, langue poudreuse, gorge sableuse, et pourtant ça descend plus profond que l'eau claire, et là la vie entière se verse. Vois donc, voyageur obstiné, tu n'as pas vécu, tu n'as rien bu, pas un pas dans le vent de papier, tu n'as rien vécu si tes lèvres frivoles n'ont pas vidé le verre d'eau sèche. C'est très vieux aussi, très très vieux. Alors, il y a aussi une géométrie de correction. Chancelant, j'ai vu soudain des foules par milliards se jeter du haut de précipices, comme des troupeaux de moutons, aller derrière leur haut, grand, illustre bouc, précipité à de géants hachoirs industriels, et j'ai senti la terre frémir, gronder et trembler. Là, dangereusement, sous mes pieds chancelants, en bouffant, tentant de garder l'équilibre pour amuser, tandis que tous ceux en quoi j'ai foi étaient tournés en ridicule, et toujours droit devant, érigé cavalier. Je tombe encore, grain de sable déchu de pyramide en tas et reste désavoué. Il a pitié, ça. Effectivement. La gueule noire. Je m'éveillais un jour, déjà à l'œuvre, les mains meurtries, les reins brisés, la conscience à genoux. Il y avait en moi cette bête. Non, pas une bête, une foire, une ruée, une meute, un convoi de petits monstres qui hurlent à travers les galeries de mon crâne. Ils attendent, la gueule sèche, que je baisse la garde. Eux, ils se surnomment pensée par indulgence. Et chaque matin, j'écarte le rideau de mon crâne, me voilà à nouveau sur la grève à pelleter l'infaisable, à dresser des digues friables contre la marée. Mes pensées ne viennent pas, elles s'accumulent, elles ne défilent pas, elles m'encerclent. Ce ne sont pas des idées, ce sont des chiens noirs, haletants, affamés, qui tournent autour de ma gorge. Je n'essaie plus de les repousser, ça les excite. Et pourtant, je ne fais rien d'autre que remplir la mer de sable à la pelle contre le vent. Je suis malade, sans doute. Je suis une anomalie articulée, tout à fait fonctionnelle dans son effondrement. Je suis productif dans l'absurde. Ce que l'un dit névrose, je l'appelle creuset. Ce que l'autre dit délire, je l'appelle oracle. Je suis vivant parce que je cède et j'écope. Après tout, je ne fais que remplir la mer de sable à la pelle contre le vent. L'absurde est un vin. Je vis parmi les reflets, et les reflets, et les reflets, où l'horreur s'amuse à faire semblant de dormir. J'y ai vu Dieu se retenir de bâiller. Je lui ai tendu mes mains, et j'ai compris, bientôt, que prier, c'est crier dans une fosse pleine d'autres crieurs. J'y ai marché pourtant, avec pour viatique un orgueil misérable, et cette foi maudite. Survivre est admirable. Vestige sans scrupule, geste orphelin, rature, l'absurde est un vin que seuls les damnés digèrent, avec ivresse, avec fièvre, avec honte aussi. Que je hais ces remèdes, je hais la consolation. Tout ce qui soigne me tue. Je n'attends plus le ciel, qu'il crève, j'ai bien mieux à faire. Cultiver des fleurs dans des pots de fiel, baiser des statues aux lèvres de plomb, et mes fiers freinées au piano d'orgue bouché. Ça va? Vous voulez peut-être une pause? Oui? Ouais. Ah. Une pause, ça serait bien.
on finit là, donc je sais pas du tout. Enfin, le temps, je ne connais pas, je ne sais pas ce que c'est que le temps, personnellement.